Marahay na hapon giraray sa tuya agabo sa muya pong mga paraan tabay. Ang pagpaabot mi na naman in baog mang pataratara sa lambang miyembro kan familia kasabay diyan ang pagpagirumdum kay paglaom na sana po yaong kita gabo sa marahay asin ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining mga kasiributan niya to pinaghampang na man iba-ibang problema. Padagos po kita nga manarig asin makimaherak sa mahal na Diyos na ang gabos na ini sa tuyang magkaralampasan. Mantang kamo diyan tabi nagmimerienda o naghanda na kapamanggihan. Dadagdagan men sa indong kabasugan papasiramon men sa indong pinaglulutong panghapunan. Sa paagi po kan pagluwas nin mga informasyon diyan sa luwas. Pagluwas kan luwas. Pagbutwa kan mga informasyon ali diyan sa palibot. Katabang taang news team nanginginot dyan si kumpadreng Jimmy Nasalitan sa muyang chief reporter. Si kumpadreng Jimmy Salita, Chief Reporter, Field Commander kumpadreng Jimmy. Yaon man dyan si Pading Alarmario, asin si kumpadreng Jomar Bien. Siyempre, si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. Sa newsroom, kaya sa Manibela, si Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical para po sa samuyang broadcast yan sa radyo region wide ang samuyang chief tech Ramir Tanay in the house. Sa newsroom, sa padagos pong pag-antabay kan mga istoryang minaburutwa si Sumada sa lado lokal. Iyan pag-abangkan mga impormasyon man sa lado nasyonal, internasyonal. Nanginginot dyan tabi nagsusuperbisar, nagmamonitor, nagigibukan mga bareta, News Director Mar de la Cruz. ND Mar de la. Yaon ba dyan si Angel Mustaza, sagod si Jen Matthew Balyeran, kasabay si Jimos Barrios. Pati na po iyan sa samuyang social media platform. Tarabang-tabang man mo yan sa IT, samuya pong broadcast man worldwide netwide sa DCGB News Online sa Facebook and sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Tricia Marie Litana. Pero para karaw Tres, magayon ang timbre kan boses mo. Iyo, totoo. Magayon. Tamang-tama ang modulasyon. Modulation. Magayon. Ito, diit pa sa nanganim, binuhian mong pahayagan. Di, magayon talaga. Perte sa kwan, sa pagmati. Dapat sa imo, ika nag-alas 5 newscast. Atatabo mo. Yan, si Tricia Marilitana sa si Richard Astor. Maray na hapon po. Ako sa indong kay Ribananan sa indong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Yan. Sige, tabian sa kuyang numero 0961 759-0888. That's 0961 759-0888 sa Smart sa Globe 0926-015-6020. That's 0926-015-6020. Sige, nadagog niya itong istorya dyan sa luwas. Sabi, nagtiripon ka subago sanggunian panlunsod para mag-deliberar. May kinaaraman sa pinaghahagad man kan provincial government o Albay na tugutan na gamiton iya na dati baga na kinamumugtakan kan o kaya pigbubugtakan kan mga stalls yan, inuman, kaunan, resto stores, resto bars for almost a month
inda ko tabi kung ano ang resulta, di ko lang na monitor kung tinugutan, pero may nabasa kaya kitang draft resolution kanakalis na semana utron ta na gulpi dumanin mga kondisyones na basado sa satuyang mga sources dayman kaayan dati kan nakalihis na mga panahon kan dai pabaga nangyayari so iriwal politika. Malabyano sa naman ang pagtaonin permiso sa Kapitolyo kan sa indang kahagadan tita utulos kan sangguni ang panlunsod. Igwa manin mga kondisyon na siyempre ta natural sa inda yan na jurisdiksyon na kalyeng yan. O yan baga sa hampang kan Kapitolyo, pasiring yan sa may Apsimo, o yan tabi. Inda ko kung anoan nangyari, ta imbitado duman, sara Engineer Dante Baclao, yan iba pang mga representantes na kung nalaos nagtiripon. We will just follow it up kung ano ang nangyari. Tabi, ano ang konklusyon. Pero may nadadangog kitang impormasyon na garo dumana na siguro sa kwan sa dating tarmac kan i-refer to kan Legazpi an saro sa pwedeng opsyon kan provincial government o Balbay na dumana sa nagibuhon. Tamala mo nga ni iyan, pati baga sa mga proyekto na gustong i-implementar sa Legazpi na may mga budget na tabi na supposedly mapupuuna na asin ma-implementar pakinabangan na, day basta-basta tabi na iyan nakakalaog sa Legazpi. Not unlike ito na maray pa ang political atmosphere between the city government and yung provincial government kay ito. Dainin mga arog kaining mga istorya. Yan. Kung tutuuson dahil manin pakiaram mo niyan ang presenteng administrasyon sa mga nangyari kay ito ka nakalihis sa politika. Nagtukaw man sana dyan si Gobernador Attorney Drex Lagman by operation of law. Succession, susugpo sa nakapalaman sa kodigo kan mga lokal na gobyerno. The guiding principles na yaon dyan sa manlaylay na provisiones kan local government code kung igo po ni nababakanting pwesto elehido sa inman na lugar digdi sa Pilipinas. Yan ang Biblia po kan mga elehidong opisyales, ang local government code. So, tuminukaw dyan by operation of law si Governor Drex. Tas siya baga ka ito sa dating BC Gobernador. Ano mo yan, ang BC Gobernador si Glendaong Bungaw na tuminukaw man by operation of law. And kung sa tuyang paghihiligon tabi, mabacktrack kita, ang kada eleksyon magatabi, igwa dyanin halimbawa sa lokal na eleksyon, igwa dyanin gobernador, igwa dyanin BC Gobernador. Sa pagboto mo kan gobernador, budak pagboto mo kan BC Gobernador, it is presumed na sa pagboto mo kan BC Gobernador, titugot mo sa imong binutuhan na BC Gobernador na iyoan magrepresentar, magtukaw kung mabakante ang pwesto kan pagka gobernador. Ayan tabi ha. Kaya arog ang kanang sistema. So, di man mapupwedeng sayumahan ang kan gobernador mo niyan. So, operation of law, tas yaman ang mabubiltadahang kayan. Dereliction of duty ang tabi. Kaya, wala naman yung pakialam ito si Governor Drex Gunyan. Siya lugod so administrasyon niya kunyan ang yunaan medyo in a sense namumugtak lugod sa alanganon sa mga aktibidades because of that political squabble digdi po aramta naman sana between the Rosals and their adversaries sa kawat politika digdi po sa probinsya ng Albay, bako sa nasa syudad. That includes sa syudad ng Legazpi. Yeah, this is the very first time na medyo sabi nga ni kan termino kan sa tuyang nakakahuron, dai man ngaya kayan kan mga nakalis na taog kan arog ka na parang stringent gulping mga kondisyones bago itugot na dapat kumplihan I should say kan makondusir dyan kan Beer Plaza.
mabugtak din mga stalls, everything else, yung sanidad, yung parking, yung safety, gabos-gabos. Giyaraon tabi ano. Well, sa sarong banda, tama man na iimpuner man agad ang mga bagay na yan because sa propriedad yan kan Legazpi. Sindaan igwa kaning jurisdiction, primeramente, under the local government code. Kaya lang, narireparo ka ni ba, ngunyan po ngaya, gari iba so mga kondisyones na daiman ka itong mga panahon. Kan malabyano pa man ang dalagan, kan istorya politika, digdi po sa siyudad ni Legazpi. Ano? Buda sa probinsya nin Albay. Yan. Sige. Dire-diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nangingenot po sa pagdarakan informasyon ang samuyang Chief Reporter, Field Commander, kumpadreng Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Yes, salamat Tabi Padi. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, nagpupuo na naman mag-aktibar kan Municipal Emergency Surveillance Unit digdi sa Badoan kan Kamanlig dahilan ta may duwang positive Tabi Padi. Sa COVID digdi sa nasabing Banoan, alat na nagapon si Mayor Caloy Baldo. Oho. Hello, Mayor. Hi, Mayor. Good afternoon. Pasensya ka na. Madisturbo ako kini. May duwang positive. I-confirm ako tabi, Mayor. May duwang positive digdi sa tuya sa Kamalig. By the way, under kita tabi, Mayor, sa DCGB. Si Pio ang nasangkor. May duwang po ng positive. Kaya pwede ko dyan sa PDH na. Aha. Siguro nagpatatinip na kayo kuha lang siguro. Apa, mga taga-sain ni Mayor, anong background? Mga taga-sain, pila ang edad? Mga ipamadinita na hindi sa kamali. Dahil na naman ikaw sa barangay. At iba't magkararin sa barangay. Apa, so, pila ang edad? Dahil ko na tuwag-tuwag sa edad. Ano yun eh, babae, lalaki? Kapayit na puso sa karo. Dahil ko makontak sa karo. Paano tabi, Mayor, na-determine positive ini? Dua? Ano sabi ito, Jim? Paano na-determine po, Mayor, na positive ining dua? Nagpatatinip sa BIT. Vertitage? Kita pero kay kuha ni Magpater. Aha. Dahil kaya natin recommend ka doktor niya na Magpa-swab test? positive. Oo. So, high na siya mo niyan? High na po mo niyan? Kasi na sa BIT. Sudua. Yun po. Ay, Diyos ko. So, ngunyan, mabalik lamang kita tabi, Mayor Tanso, mga contact tracing, inaarog ka dating pingigibo. Tingin na naman, pero siyempre, medyo maluwag na pala ako. Siyempre ko naka-variant skin kaya ito mga nakahingan daw. Pero nasa level ba, huwag makakita po, o dyan, Apa. sa COVID, nagkako talaga positive sa COVID. Apa. Okay. Ayun man sa tabi, Mayor. Thank you so much, tabi. Salamat. Salamat. Thank you so much. So, yan tabi, padi, Mm-mm. ang konfirmasyon ni Mayor Caloy Baldo o niyan mga on-record, patient number 66586, 41 years old, babae, tabi, padi, Oo. iyaon ini na sa ospital. Patient number 66594, 33 years old. Parehas babae ini tabi pare. Kopya. Patay ko nabanggiton pa sabi ba ni Mayor dahil na wala pagbanggiton sa mga sa barangay baka mag-alarma. Parehas na ini sabi ba niya nasa ospital. Ngunyan, yun na ito, balik so dati na pa sistema, mga health safety protocols, ipapautog man gilayot, alert level 1 kita, makakailing na naman kita dyan tabi padikan so mga taga municipal health, otoridad sa salod, Iyan. mga naka-PPE. Iyo, garo na refresh
sa satuyang isip. So 3 years ago na dai pa kita ning panlaban sa COVID, dai pa ning bakuna na nibago kita kaan gabos kita sa kinaaban na nakakahiling kaayan na mga naka PPEs na yan, medical personnel minalusob sa mga barangay. Dismayon ka kay ni Padi. Kanya na panahon. Sus, Nakapipi ka. nainit ka yan mananggad. Init kaya. Natanang ka ito. Dating mainit na nga ni. Pero bako mauran. Mhm. Bako mainit ka ito. Bako summer. Ngunyan masulog kang pipi. Jesus Mariosep. Sa po na tanang sakripisyo ini. So mga contact tracing na naman, over. Tracing naman. Dahil man gaya piglalauman, required at mga travel garo. Nagapuna naman ang kwan pa sa mga travel requirement na mga kaipuan ng swab test. Oto, positive. O, yan ang nakakuan sa hospital. Di baga kasubago kan ma-interview ta si Dr. Senate, so enkargado kan ining PHO kan albay iyo man ang so pinagasabi and na diskuter man na ni News Director Mardila further duman sa programa niyang nagsunod arog managad ka ng pasistema na didiscovery na sana na igwanin mga requirements na magpaswab mabiyahe so iba sa employment iyon na iyan. Oh. So, yun yan mga bagay tabi pa di, makonformik ika ako. Gabos din kita, buta na makahiling ninarog ka ni ambulansya, Iyo. mga naka-PPE is Jesus Mario, Sepo, iyo talaga. Sige. Oo, so ingat-ingat, balik sa dati, for face mask, social distancing, maggamit ka na ito malinig na kamot, magbara ka naman kay alcohol ka na duwan positive latest, konfirmado ngunyan mismo ni Mayor Kaloy Paldo. Roger. Yan pa rin, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa inisyal na bungkaras kan istorya. Taod-taod ta sa tuya yan na pag-urestoryahan. In fact, nakahuron ta si Doktora Senate Kasubago sa enkargado kan PHO kan albay manungod sa siring na bagay ano tabi. Dahil kita maging kampante, dahil maging complacent tayo naan baga tabi ha. Although the good news of the story is kaya na igwa na kita ning absorptive capacity yung sa tuyang medical sector sa Pilipinas. Pero kung sa tuyang paghihilingon, kulang manggirara ang ratio akan sa tuyang mga hospital bed capacity tabi. Kaya ingat tabi. Taod-taod tapag urestoryahan tayan. May report pa kita sa luwas. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, Diyos marhay na hapon. Go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio. Good afternoon sa mga parantaba. Yung ginarepagiti sa media center ka na Albay Central School. Malinawan ta kung ano ngunyan ang plano kan DepEd Legazpi Division duman sa mga sporting events na medyo nagka-problema, particular na ining boxing sa uwangan po dahilan sa kakulangan ng mga accessories kan siring na bagay. Makakaiba tangon yan ang sports division officer ka na DepEd Legazpi si Sir Dexter Sison. Sir Dexter, nasa ibong nalimpo Sir Pio Fernandez. Hello, maray na po Sir Pio and sa gabos na sa itong mga taga-antabay. Opo, sir, maray na hapon man tabi. Thank you sa oras. Ano po, sir, so nangyari mananggad sabi may kulang na ekwipo, partikular so lona kana boxing ring. Taking in consideration na igong panahon baga na makapaghanda. What happened tabi, sir? Ang sa boxing po, nagkaigwa kitang date na problema kasi ang boxing ring, igsublit naman lang yan sa mga sa mga LGU digdi sa Tuya sa Albay na iyang pigagamit nila during na may competition sa Indaki boxing. So, ang kaya lang pala ang ang pagkakaiba kang LGU saka ang sa DepEd na boxing may necessary precaution pa ang sa DepEd na dapat mayumok o malumoy ang sa indang luna o itong flooring. So, para po dahil kitang sabit, dahil nanggad na matarap na baka may mangyari, maumpog or whatever, pasiguro kita, although may headgear man, kompleto man siya, kung matumba man nanggad siya, manak out, pasiguro nanggad, Sir Pio, dahil ita na pinadiretsyo. But considering, paghiling ka, na dahil man makaka-apekto sa number of days kang karawat. So ngunyan, resume na po ang kawat
So ginibuhan ta remedyo itong Luna, okay na siya. Kaya ngunyan na alas 5, may karawat manggiraray po boxing and the same number of days, 4 days pa din ang sa tuyang karawat na boxing. Mm-hmm. So, sa madaling sabi, to cut it short, all is well na and will be doing well na tabi, Sir Dex. Opo, nagkaigwa lang, ang ano lang kasi, pwede ko ta isang kawatan, kaya lang, may pigahanap sa sakuyang DepEd na additional necessary precaution para nanggad sigurado na dahil mangyayari duman sa aki. So iba ang kaipuhan duman sa mga boksingirong amateur na Dracula na kaysa di sa DepEd boxing. Yan. So nagkaigwa kiliit na diferensya. So maski yan ni liit na diferensya, abutang gibuhon na maging rason na baka may nagka-problema sa aki, ipang maging rason na paano kaya kanya may kulang na arog ka ini. Although dahil man talaga siya, bihira man mangyari, kaso abutan na kung may mangyari, may ituro sa tuya. Iyo. So maray na itong postpone, total kaya man siya sa number of days na labanan pa po. So, nako niya na suffice na suspects kang DepEd sa boxing ring tabi. Opo, na-address na po yan. Actually, kasabanggi pa nga ni Kuta na kaya i-address. Kaya lang, mababanggihan man kimaray, kaya nagkaigwang move, nagdesisyon na po ang kami sa lado kang DepEd na dahil nang una, total, wala man kaya man sa number of days and magkaigwang asigurasyon na safety ng God ang mga aki. Opo. May tigunang bitan ka, sir, na kaya duman sa scheduling, kayang matapos susugduman sa induman na itinalaan na periodo Sa kayan, timeline. Opo. Yaon pa, nasa laog pa po siya giraray kang sa tuyang timeline. Actually, pwede tananganin ko tanang ataban mo niyan ang karawat. Kaso, mas magayon siguro na pwede pa hapunan ta, mas baka niya kung mas dakol ang tao, paghapon na ng God, duman sa Sawangan Park. So, mahihiling nila, mawiwitnessin nila, maki-enjoy sila duman sa laban na mahihiling nila. Ay, so, opo. yan po ang dagdag attraction pa ngunyan sa Sawangan Park. Opo. And unboxing bouts man bagatabi, sir, talaga banggi iyan kadaklan, lalo na sa professional. And magayon, kung hapon man agad yan, so medyo malipot-lipot na. Aba, matindi yan dyan. Tatawuhon yan. Iyo po, sir. Actually, pwede na kuta mo niyan para magtapos kanya mga alas 9. Pero sabi ko, ang desisyon ko, di bali magtapos kita ang alas 11, total may pahingalo man ang aki, kinagahan, hapon na namang giraray, rested man kimaray. So, dahil may niya akong problema, dahil maapektuhan kung ano man ang send ng kung kondisyon kang lawas, na kung magtapos man kaya alas 11, maski alas 11:30 pa yan, then rested man sila the whole day, sa aga, the whole night and the whole day, because hapon na namang giraray ang send ng laban. Iyo. So pag kunyan, kan mga schedule kang bouts, dahil man daw tabi maafektaran so physical condition kan mga akita, halimbawa dakul so bouts kunyan na nakon nga ni kasubanggi na kanselar, tibad sa iba piriroto nakakahalat kan sa indang laban. Dahil man siguro, Sir Pio, kasi in-advise na po sinda, then may bigsa susugmang ito sa DepEd na one bout ang bawat atleta sa sarong aldaw lang. One bout per boxer per day. Opo. Ayun, pa a day, sige. So, di iyo masanayan tabi, pagunyan, mapun kita siguro mga alas 5 pasado na, sir? Mga alas 5 suday ng init ni Sir Pio. Ngunyan nga ni ko tala, kung talagang hapulot na, pwede na magpuot. Kaso, abo taman ta, inot na init-init pa man. Iyo. So, pangduwa, so mga ujil, so gusto mo maghiling, matawang kitsansa, lalo na magkaigwang, mas magayon po kasi after office hour, kasi rayao na ang mga tao. Yes, oho. Now, kumusta so pasilidad, so ilaw, tabi? Okay naman po sa ilaw, na kakaswapon pa ito na ikabit gabos po sa Pio. Very good, very good. So, yung masana, sir, so kumusta ngunyan, ang dalagan kang palaro on its second day, go ahead po. So far, sa assessment ni maayos naman po Sir Pio, yun lang itong liit na problema sa boxing na tinakunta ng aning desisyon kasubang ginae. Postpone muna para magkaigwang asigurasyon talagang safety ang mga aki. But, so matutal, talagang maray ang sa tuyang padalagan kang modified palarong Bicol 2023. Maayos po siya, walang mga untoward incident, talagang tranquilo po.
Sige. Salamat Tabi sir sa oras and keep up the good work kamo diyan Tabi sa grupo. Okay, thank you din po and welcome. So yun po Sir Pio, sa next season, ang pagpinyokan na sports division ka probably depend and Ans medyo nag-fade ang signal. So medal tally ta kasubago bagay igwa na ni mga finals igwa na nga ni so iban hilig ko digdi sa pinadara ni Tresia nalingawag ko igwa na ning gold medal so nagkakapir ang kunyan delegasyones so pinadara ni Tresia ko na iniyo so sa basketball secondary igwa na ning natapos yung sa tuluhan baga. Yeah, so boy nag-gold so igwa ng gold so Catanduanes. Sa basketball boys, sa babae naman so Ligaspi igwa na ning mga igwa na diyan ning latest medal tally yung so for Sir Pio sa medal tally, so general mo medal tally na yun. yan overall. Tinotan ta sa overall sa nasa bita ng Karawat, ang gold nakakuha nakituloan syudad kan Ligaspi, duwa sa Albay and saro sa Catanduanes. Sa silver ang Ligaspi asin Tabaco City parehong tig-duwa, amantang ang Masbate province may saro. Ang bronze naman Sir Pio tig-duruwa ang Albay, ang Iriga City, Naga City asin Tabaco City, mientras nasaro man na bronze medal for Camarines Norte. Oh, kung i-ranking ta ano ang leading mo niya na contingent over. So di Sir Pio sa mga isinensa mo yang official tali ang nanginganotan dyan sa Karawat is Yan, hilingang maray gold ang kwan diyan ang pinagbabasehan. Legazpi City Sir Pio. Wow, pira ang gold kan Ligaspi, Tulo ang Legazpi. pira ang silver, Ang silver kan Legazpi nasa duwa. so bronze pira. Wara man na bronze pa. Okay, nagsusunod anong delegasyon? Albay. Pirang gold, Duwang gold, duwang bronze. duang bronze daing silver. Okay, nagsusunod Ang Catanduanes sarong gold. daing silver, daing bronze. Daing silver, daing bronze. Yan, okay. So pwedeng madagdagan pa man. Sa bagay dai ban ko ning nangyaring ko na finals Wala pa man. Day pa man. Ang natapos pa lang Sir Pio is sa basketball na 3x3 secondary. Yan. Tapos ang tennis. Yan. So day pa. So yan as of now magkakaigwa pa nin ning switch sa mga rankings sa mga maabot kadaklan mo niyan eliminations pa man sana. Sige. So yan ka na tabi Sir Pio, ang informasyon kan tipi sa update ka palarong people sa media center kan Albay Central School. Ans. Sir Pio. Before you go palantabi ay ni news duman sabi ka Subago nagpaapod so sangguni ang palunsod so madeliberar kan pagtugot kan ining so Beer Plaza sa kalye diyan sa may Kapitolyo over. Yan naputol siya. Kung ano so developments Yes. kito. Sir Pio, kasubago nakapag-attend man ka dyan sa pag-report kan na Committee on Transportation, Public Utilities, Oo. sa Sanggunian, Panlosod, kan Legazpi, and pinagpaplansya na ngunyan so traffic rerouting plan sabi ni Councilor Jose Alfonso Bariso at patayo pa na Committee on Transportation, nakapasar na silang ordinance na ining parte baga Sir Pio kan hampang kan Kapitolyo Provincial and ako dyan is ining Rivera Street kasisiring dyan sa portion kan Governor Locsin Street o ining sa may Capitol Annex, tinugutan iyan na isarado from May 1 to 31 para sa Magayon Festival 2023. So igwa na naipasar na so ordinansa over. Yes po, and actually yaon duman kasubago si Provincial Engineer Dante Paclao and Ayan. si Titikaw Head Dorothy Collie, consolidation na lang sintakan mga for security and sa mga kinakaipuan na markings. Sa sigun kay Bariso, ito handang iguanin markings dyan. Ayun, okay. So kuan man na-comply na so mga requisitos duman sa ordinansang pasar ni City Councilor Jess Bariso City Councilor Bariso sorry. Yes po, yun na lang ito. Markings na lang Sir Pio and actually unid, dangagun tagalugod ang pahayag Sige daw. ni Konsehal Bariso panagod sa siring na bagay. Sige daw. Yan, si Councilor itong harap ng Capitol Annex at saka harap ng Capitol. So sa Pillarada. So naka L-type lang siya. So pero iningali kang Washington, madiretso ka digdi baga sa Albay Cathedral, open siya.
So magkakaroon lang kang parang one way traffic scheme para so mga halis sa iba-ibang lugar makalaw mangyari sa bawa from the southern part makalaw sa northern part, and then yung northern makalaw sa southern. So ganun ang gagawin natin. So with the traffic rerouting, makakaiwa po yan. And we request additional PNP personnel sa provincial government siguro para ma-augment. So, Yan. yun yung servisyo pahayag niya. Pero mahigot na pinagtauan ni doon sa committee hearing o committee meeting na ining hampang baga serbiyo kan apsi mo pasiring dyan sa may Albay Cathedral, no parking iyan and bukas iyan tangan na may flow man girare kan traffic. So ang sistema na iimahinarta puon dyan sa may kanto baga kang Capitol ining so digdi baga sa may PNB L-type sana sundo sana sa ang pwedeng okuparon na mga stalls. Iyan bagas kayong kang Sulan Bank na ATM hanggang dyan sana. Hanggang dyan sana. Oo. So halipot ngun yan. Halipot sana tapos mahigot lang ipagbabawal ining pagparking kang mga motorsiklo dyan sa mga lugares na yan. Di ito na sana nga dito sa space kung may mga illegal parking pa baka mas magsa dito allocated na lugar para sa mga stalls. Iyo nga ni. Ngunyan, kadaklan na maparking masana dyan, banggi ko ta na banggi. So dahil talaga itutugot yan. Oo, actually, saro sa mga uunan duman ka Subago, may posibleng may pagurunan pa sinda daw na plano kung saan posibleng magbugtaki parking pero na pigahagod mo niyan kan LGU Legazpi na ang provincial government naman kan Albay ang magpili kung sa ilang parking area kan mga visitors dyan sa nasambitan ng mga stalls. Iyo nga ni, taso draft ordinance nabasa ko, iyo man nagada ng provisiones. Ang problema kung napili sa provincial government kan paparkingan, gabos iyan sa diri kan Legazpi. Kung day itugot, paano na? May mga coordination naman dasin basta mag-letter sa LGU anyway na paguro na naman sa ngunya nasa process na sinda Sir Pio kan pagpili kan rerouting plan kan mga ito ay sasaradong tinampuin sa mga posibleng i-consideran na parking areas. Okay, sige. So ako na pwede pero sunod lang itong talagang sa ordinansa ni Kinatawan Bariso. Ni City Councilor Bariso, I should say. Sige. So, tabi sa video ang update para sa Palarong Bicol and sa Pangawin Festival. Halit sa Bayan, sa Galero. Salamat sa istorya haligyan primero sa Palarong Bicol. Palarong Bicol 2023 DZGB Special Coverage. Kambal na report iyan ni Ans Galero asin ikaduwa suyaon diyan development sa City Government of Legazpi. Ang pagtutugot na gamiton na porsyon na iyan kan Kapitolyo sa Hampangan na kalye sundo sana dyan sa may Capitol Annex ang mga stalls. Diyan po iguanin mga kondisyones na dapat na sunodon. May traffic accident, ano ba? Follow up ba? May connection ba dyan? Sige, kala ko traffic kasi ganun follow up in connection dyan sa report ni Ans na Galero sa luwas darani kumpadring. Standby muna kumpadring Jomar, Kumpadring Aljusmar, hay napon. Yes, Pade, tama-tama. Related yan sa pag-discuss mo. Anong sa update yan sa committee meeting na yan ni City Councilor Al Bariso. Pero iba ang anggulo, tabi, Pade, digdi sa provincial level. Sa Sanggunian, Panalawigan, si board member Attorney Melissa Badesa, Armedilia, yung digdi tabi, Padeng Pio. Sige daw. Para ma-update kita kan planong yan dyan sa Beer Plaza, Taan Bareta Dari desidido na si Governor na dumana na sa airport. Grabe yung mga kondisyones dyan na bigahagan sa city. Yes. So, si board member Abadesa tabi Padeng Pio. Yes, maray na hapon. Maray na hapon po Sir Pio and maray na hapon sa mga nagdadangog din sa among programa. Opo, thank you so much tabi Kinatawan Mel sa oras and imananggad nadangog ko gari si Governor Grex mismo, Attorney Grex
gari nagkahuro na gayud suka apta garin diyan na sana sa lumang airport gibuhon yung Beer Plaza over. Yes po, actually po, dakulaon po na concern ni en ngunyan dahil sa gabos na preparasyon na pigigibo mi for the upcoming Magayon Festival, nawawalat na lang na concern ni ining Beer and Food Plaza. So, sa mga nakaaging bulan na, we've been repeatedly saying na talagang nag-aagad kami ki permiso sa LGU Legazpi, and as of today, wala pa po kami na nakukuha ang positibo na response ali po sa City of Legazpi para po magsabi na kami po ay natugutan talaga na maglaag dyan. But instead, dahulunon po akong, sabi nga ning may mga feedbacks na tigsasabi man na dahulunon pong kondisyones ang gustong itao, And I am not personally aware pa kung ano ito gabos na mga kondisyon na ito. But as of now po, Sir Pio, ang kalaban mi na po ngunyan is oras. Sa maabot pong simana, sa Monday, it's already May 1, and supposedly, by May 1, nagpupuuna po kami sa pag-set up kang lugar, pag-ayos kang lugar, para po makapag-preparar na po kita sa Beer and Food Plaza. And as of today, hanggang ngunyan nasa proseso pa kami kang pagdidesisyon, ano ba talaga. That's why po, sabi mo nga ni Kasubago, talagang the governor himself, talagang medyo nauna po sa iyang desisyon na gibuhon po ini, or we are coordinating already with the CAAP. The governor himself is coordinating with the CAAP para po matawanan kami kipagkakataon na gibuhon ang Beer and Food Plaza dyan po sa Old Airport. Okay. Madam Attorney Kinatawan Mel, several points. Primero, kanakalis na mga Magayon Festival, as compared mo niyan, ano po sa mga kondisyones, madali lang bang daing dakol na kondisyones kan mga nakagi or ngunyan sa nainitabi over? Sabi po kasi, based na lang po ini sa sabi kang sa tuyang Provincial Tourism Officer, kasi this is my first time to handle Magayon Festival. Kang mga nakaagi po na Magayon Festival, wala man po maray na sabi nga ning pigaagad ang LGU Legazpi, but of course siguro the usual peace and order, so kalinigan, sanitation, so no smoking sa area. Pero ngunyan sa medyo sa nakakaabot po sa Samuya, medyo kadakol da po na kondisyon so pigi-impose. And then dai pa nga ni kung iisipon nga ni dai pa man makonsiderar so kondisyon wala pa man nga ni po kaming nare-receive na notice whatsoever na nagsasabi na aprobado ka mo pero ini ang kondisyones o dai ka mo aprobado. So that's the problem, whether may condition o wala, whether approve o dae, as of now wala po kaming konkreto na information, wala kaming nare-receive na nagsasabi na iyo po aprobado ka mo. So yan po ang Samuya pong dilema ngunyan, and ang kalaban mi po ngunyan is oras na, kasi may mga proseso din po na kaipuanan gibuhon bago po kita maka-installer dyan kang sa Food and Beer Plaza. So how do you consider it, Attorney Mel Kinatawan? Ano ba, kapos na sa oras and we do away na kan na yan, kan paghagad ng permiso sa city government, duma na lang talaga for intensive purposes, duma na lang gibuhon sa tarmac tabi sa Old Airport over? Base po sa pakikipag-ulay taman and sa mensahe na mismo ni Governor Greg, actually po, dakulaon na porsyento na pigkukonsiderar mi na po ang airport. Kasi sabi ko nga ni po kanina, sa maabot na Lunes is May 1, supposedly nag-i-install na po kang mga mga unit, mga stall na paglalagan kang Beer and Food Plaza. And bago po kaya mag-installar kay itong mga food stall, meron pa po tayo mga paperwork. May bidding pa po na kaipuanan gibuhon, may mga proseso pa po sa accounting, sa treasurer, sa back. So dyan po kami, sabi ko nga iyan ang kalaban ni ngunyan, so oras. So that's why, dakulaon na porsyento na pigkukonsiderar na po talaga. And I know na the governor is coordinating with CAAP po para matugutan po kita, para po mas mapadali na po yan. Kasi ang problema mi po ngunyan, whether mag-alat kami o dae, ang problema is may aram kung tutugutan ba talaga kami. And we only have 1 week before May 1 para po gibuhon iyan.
Any reason behind na nahihiling ka, if you may, natataarog ka inang nangyari, tabi? Alam mo, ay abo ko po magtao ki personal na estimate ko kung ano ang mga rason, ano. Hopefully, dahil kitang piga gamit na politika dyan or ano pa man, siguro sana nga igwaman sindang mga personal na rason ninda para po sa sitwasyon na ini. But between LGUs, ano, sana niya also kooperasyon kang kada saro. Dahil ining selebrasyon na ini, this is for the entire province of Albay, and primarily actually ang dakulaon na magbibinipisyohan man kang Magayon Festival is mga syudadano kang Legazpi, kasi digdibaga gigibuhon iyan, ano. So kadaklan nga ni po kang mga nagre-request, nag-a-apply para sa Beer and Food Plaza, mga taga-syudad kang Legazpi, and sisay ang mabibinipisyohan ka iyan primarily mga taga-digdiman lang po sa syudad kang Legazpi, ano. So, I don't know what is the reason behind, but sabi nga ni Madam Dorothy, sa mga nakaaging taon, di man naarog ka na stringent na or ganun kaalawig na proseso, dahil kung marurumduman ta po, February pa ini in-apply. As early as February, nagpadara na po kita ki request, resolution sa LGU Legazpi para po mapag-urunan na ang sitwasyon. So hanggang ngunyan, sabi ko nga ni, wala pa man kaming nare-receive na konkreto na desisyon kung aprobado ba iyan with condition or dai po talaga iyan aprobado. Yun. So, time constraints, attorney, ano po, kinataon? Opo, kasi sa Monday po, Mayo 1 na eh. Ang request ni po for closure, May 1 to May 31. So, sa Lunes na po ito. So, Nako. talagang kalaban mi na po ang oras. Ang problema po, baka ulang ini pag-install kang mga ilalag po dyan na install. May mga paperworks pa po kaya kaming gigibuhon kasi binibiding po iyan eh. Yes. Bako siya directly the provincial government ang nag-handle po. Binibiding po iyan para kung sisay po ang magana sa bidding, siya po ang ma-handle kang Beer and Food Plaza, babayaran niya lang po kibilog sa Treasurer's Office kang probinsya ang mga kaipuanan pong isettle. So, medyo pag inisip mo, dakol na paperwork pa po ang kaipuanan na gibuhon bago sinda makapagpuon kang pag-installar kay ito. So, kaya yan po, dakolaon na kalaban ningon yan is oras. Nako, more on the administrative aspect na dai pa nangyayari ngunyan bago yung physical aspect tabi kinatawan, ano. Sus, Yes po. Mario And Joseph. di rin po kaya kami makapwedeng mag-conducir kang bidding kasi si man po ang mabid kung di man aram kang mabid kung ano ang location kang Beer and Food Plaza. Nako, sus. Pero ako siguro, kung ano nasa isip mong rason, yung mas nasa isip ko gayud kinatawan. Makamundo, ano? Makamundo. Pero sana po. Makamundo, pero sana bako na lang, ano? Pero... Ay, sus, Mario Joseph. O sige, all the best na lang tabi. Ang kon is, ang inclination, duman na lang talaga. Kasubago na may nakahurong kita. In fact, kaso nakaagipang aldaw, the governor will be seeking an audience sa inkargado man ngunyan kan kaap tabi. Ano? Yes po, si Gob na po ang mismo naglalakaw nga ni po kaiyan, ano, with the kaap, para po mas mapakaskas kita. Kasi po, kung tugutan po kita, kasi ang initial na information na relay sa kuya, ang pigaagad ta isong tarmac, Yes. tawag natin ng tarmac sa old airport. Yes, Pero sabi kang kaap, Oo. ang kaipuanan i-enclose area, ano? Oo. So sabi man ni Governor Greg, we are willing to comply para po sa safety man and security po kang old airport. So Okay, baka oo. po i-enclose na po ang areang tarmac ganduman po sa old airport. Opo. Sige tabi, kinatawan Attorney Mel. Salamat sa oras. Maraming salamat po, Sir Pio. As in, maraming salamat po digdi sa amigong padihong ko Al, and then sa gabos po na para dangog ka akan sa tuyong programa. Maraming hapon po. Thank you. Thank you. Thank you so much, Board Member Attorney Melissa Badesa Armedilia. Sa update na yan, Aramario. Thank you, tabi, pare. Thank you so much, kumpadre nga Al. Naputol yung tawag ni Sir Rolly. Sir Rolly, ako nang nag-connectar, ano, baka magsabatan ang sa tuyong apod. Si Sir Rolly Guerra kan PSO Legazpi, naputol yung tawag. Ito si Sir Rolly, tumawag na putol. Good afternoon, Sir Rolly. We're on air. Hello, planchado na po. Kanina pang umaga, nakaharap namin si
si Engineer Baclao, saka si Ma'am Dorothy. Oo. In fact, bibigyan na kami ng SAS, gumagawa na kami ng rerouting plan. Oo. Napag-usapan na po, na-report na ni Ann, na Yeah. yun lang naman ang apektadong lugar, yun lang ang konting portion ng Rosario Street, Mm-mm. at saka yung tapat ng Optimo. Yun. So, So, kasi yan wala na, planchano. Sana, kanina pang umaga yan, as early as 10 o'clock. okay. Na-plancha na po kaharap namin in fact, prepare na yata ni Engineer Baclao yung mga signage. Okay. So, it may be, dahil pa nakakaabot opisyalmente sa sangguniang palalawigan ang development na yan diyan sa committee ba man and sa sangguniang palunsod over. Kaya nga po, kasi kaya nga ako tumawag na because gusto ko lang klaruhin yung mga misimpression. Ako, actually, sa totoo lang, talagang pinukpukan po yan na asikasuhin ka agad yan. Mm-mm. Kaya po yan, kanina pang umaga, siguro po, naandun si Engineer Baclao, si Salindil, saka si Ma'am Dorothy. Mm-mm. Lahat ng aspeto na dapat na nire-request sa Sangguniang Panlusod, approve na po, nabigyan na po ng linaw ni Councilor Barito. Yes, Pati and- po yung ordinansa, naandun na po. Yes, oo. Naandun na po yung plan. And that was the report of ANS, Kasubago Managad. Opo. Oo. Kaya nga po, sabi ko, siguro na-misinform si board member Abadesa na di pa niya alam yung latest development. But yun po ang latest development talaga. As of this morning, everything is higher na. Yan, okay. Sige, Sir Rolly, thank you so much sa rejoinder and informasyon. Opo, maraming salamat po. Kasi alam ko, baka busy si Councilor Bariso, baka busy yung staff. Kaya ako na po ang tumawag para malinawan natin ang real situation. Yan. Oh, in fact, we have the voice clip, audio and video clip kang pahayag ni Honorable Councilor Bariso over. Thank you very much po. Thank you very much. Thank you so much. Mabuhay, Sir Rolly Siguera kan PSO Legazpi manungod sa siring na bagay. So, subaybayan na lang po ang mga pangyari sa istorya nga. Nako, anong advice mo, Chief Tech Ramir? Tabi, hanap buhay muna, ba? Kwan kita na kumbaga na nagkairipit-ipit. Pading Jomar, Buda Joshua, makwa na kita, ma-wind up na kita, adyan na lang kamo tabi taon-taon, mapaaram na kita. Oras Pilipinas, habon na lang natin to. It's 7 before 5. Salamat po kasi doon pakantabay, amang Diyos ang magbantay. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex Cited Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise uro aldaw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover,